Ar ôl ni creu lle o'r crydd, oedd y ddau cymeriad yma, Cwilsyn a Metso. Ac o'r rhan fi'n meddwl, wel, bys ni'n medru dweud lot o straeon trwy'r ddau cymeriad yma. Ond o'n i jyst yn teimlo bod yna rhywbeth ar goll, a gen i ni rwy'n yn adrodd, a gen i ni rwy'n yn canu caneuon, ond beth yn dan yr ochr arall o'r gelf, sef dawns. A felly, yn graddol, o'n i'n meddwl, diw na, ma' na stori arall yma. Braf iawn cael chwarae yr un cymeriad mwy nag unwaith sy'n cael cyfle i archwilio chydig bach mwy, cos mae gymaint o hwyl llynydd. Oedd yna deimlad tro yma pan nathon ni ddechrau ymarfer bod y cymeriadau yna yn barod, a ni'n gallu adeiladu mwy yn nhw. Gobeithio geith nhw weld datblygiad Cwilsyn a Metso a wrth gwrs balera rwan sydd wedi ymuno â ni. Helo! Balera! Helo! Balera! Cwilsyn! O'n i ddim wedi gweld sioe llynedd, ond o'n i wedi clywed amdano fe. Nes i ddod mewn leni a fi fel balera, fi'n gweud straeon trwy ddawnsio. Ges i hwyl yn ffitio fewn i'r byd. Oedd jyst fel bod fel plentyn eto, gallu chwarae gwmpas lle a gallu neud be fi eisiau neud, sef dawnsio tro amser, so oedd e'n lyflu. Cilwch a Olwen, eisiau na bron yn bydd i gyd rhan matholwch a fideo na Ddwyn. Talu allan a ffei a ffain edrych deni, cael teip a ni'n eto welyn ag i, eisiau fod i'n rhaid o ddwyn y bod o'n i'n gorfod o ddewis i benderfynu! A drodd a chanu a dawnsio hyd y lle! Bydd rannu pob un plentyn o'r ddinas wan neud y gre. Leni, ni'n gweud stori y Trol nath ddwyn y Dolig. So ni'n dilyn Seren, merch fach sydd yn chwilio am ei chwiorydd a iar hi Chwc sydd wedi cael ei dwyn gan y Trol mawr. Wedyn mae Seren yn mynd ar antur, mae'n cyfarfod anifeiliaid ar y ffordd, mae'n cyfarfod llwynog, gwdi hw a slymod, sy'n rhoi cliwiau iddi sut i gael gwared o'r trol. Mae'n bwysig iawn pan dyn ni'n edrych ar y straeon, bod straeon amdan y cymeriadau ddim i gyd amdan yr hogia, rili. Fel arfer mae'r hogan bob tro'n, hyd yr un sy'n cael ei achub, ond tro yma ni'n meddwl, na, gan ni roed hwnna ar ei ffen. Pam lai bod yr hogan sy'n mynd i fod yr un sy'n mynd i wneud yr achub, o'r hogan sydd yn dewr, o'r hogan ydy'r arwr. Meddwl wraig i mi, meg am hwyl a sgwyd. Mae'n rhoi'n bod ar ben fy hun, chwilia'n reidi a blid. Oedd y plant ddim yn hau, dwi'n meddwl. Oedden nhw gyd yn gweiddi ac yn canu yn y lle iawn ac yn chwerthu yn y lle iawn, a mae'n braf gweld plant yn mwynhau fel o. Fi wedi licio fo achos mae fo ffynnu. Rydw i wedi meddwl roedd o'n rili hwyl a roedd o'n dipyn bach yn ffynnu hefyd. Fi wedi licio fo lot. Oedd yr ymateb gan y gynulleidfa wedi bod yn arbennig o dda. Ti'n gwybod yn syth pan maen nhw'n dechrau giglo a chwerthin o'r cychwyn a maen nhw'n dechrau eisiau cyfrannu at y stori. Pan ti'n gofyn nhw gofio rhywbeth maen nhw'n cofio, os ti eisiau nhw'n canu, maen nhw'n canu. A ar y moment yna, ti'n dechrau ymlacio a ti'n just mynd, oce, gret, werin, mae bob dim yn gweithio, da ni'n oce efo yma. Pan maen nhw'n canu efo Siôn a Siôn, pan maen nhw'n neud nhw ganu, oedd hynna, oedd yn toddi'n nghalon ni, oedd mor cute. Mae'n amser bod yn ddewr balera. Mae'n amser bod yn ddewr. Iawn, canwch! Mae'n amser bod yn ddewr balera. Mae'n amser bod yn ddewr. Reit, y symudiadau, ydych chi'n barod? Mae'n amser bod yn ddewr balera. Mae'n amser bod yn ddewr. Ag eto! I ni'n Pontio, mae'n gyfle prin i ni gael rhan ymarferol y Ddwyn ymlaen efo un o'r cwmnioedd mwyaf sefydledig yng Nghymru. Mae'n gyfle i ni fel staff yn Pontio gael y cyfle na i gydweithio a fod yn greadigol. Rydym yn fraint i ni
ochr ni yn Theatr Clwyd, yn amlwg mae gen i'n diddordeb mawr i cynyddu'r gwaith Cymraeg da ni'n neud, i cael gweithio efo Pontio a fo'r sgiliau'r staff fyma a'r holl adnoddau gyda nhw yma hefyd. Mae'n gwneud synwyr bod y ddau theatr yma fyny yn y gogledd yn gweithio hefo'i gilydd. Mae'n bwysig o ran ei iaith, ond mae'n bwysig hefyd fatha'r ddau theatr, y prif theatr yn y gogledd, gael y siawns i roed yn sgiliau ni gyd at ein gilydd a creu rhywbeth fel hyn. Mae wedi bod yn fraint.